everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 10 of Bad Buddy series. I'm excited to say that I have ordered my first piece of Bad Buddy merch. I'm so excited. I had no idea that it was a thing where Bad Buddy released official merch. Why did nobody tell me? And I was searching up. What I wanted was a Bad Buddy phone case. I wanted Ban's smiley face phone case. I've been eyeing it up the whole show. And I searched it up and I found some unofficial ones because GMMTV decided not to release a phone case, which I think is a very stupid decision because that is literally the thing I wanted. But annoyingly, the ones I found on Redbubble for my phone, because I've got an old phone now, I suppose, by modern day standards, I've got an iPhone 7. For some reason, the older your phone is, the more expensive the phone cases are. It was like £15 for a phone case for like one of the newer iPhones, and I was thinking, it's a bit expensive, but it's Bad Buddy, I will do it because I hate spending money. I honestly hate it. And then when I selected it for my phone, it was double that price, and I'm sorry, Bad Buddy, I love you, but I'm not spending £30 on a phone case. That's ridiculous. But then the GMMTV store came up, and so I went on there and I had a look through their stuff, and I only picked one thing because, as I say, I hate spending money. So I decided to go for the friend unfriend t-shirt, and I'm so excited for it to arrive. It was a major toss up between that and the Nong Now doll, but I'm not really a like teddy bear, like sleep with things person. So I decided to go for the t-shirt. Be warned before you order something from that website, the delivery charges are steep. And I wish I had seen other BLs because they have merch for like all of their shows by the looks of it. And I wish I had seen some of the other shows so that I could order other merch and then that would be incorporated into the delivery. I also didn't want to wait to order it because it might go out of stock and then I'll never get the chance. So I took my chance. I've ordered the friend on friend t-shirt and I will be wearing that someday. Who knows how long it's going to take. It'll probably be here in like 2 months or something because Thailand is quite far away. I originally wanted to get something to have with me in the finale as like a commemorative goodbye to Bad Buddy, and the phone case would have been sweet, but I'll have to think of something else for the finale. I still want to do like something, so we'll see. I've been talking for 4 minutes about merch. I'm so sorry. Last episode, Pat got shot. That happened. It's been a while since I watched the last episode because I got ill again. Don't know what's wrong with me at the moment, but I'm well enough to film again, so I'm back and I've missed it. It's been a while and I didn't do a recap, but I remember it being a bit of like a weird episode in my opinion. It was like, I thought it was quite fillery. Pat got shot. Why was being a dick? He outed Pat and Ban by dropping the curtain and playing their conversation to the whole hall, and then like they like tried to redeem his character by having him turn in the security footage of the gun, which I don't really think was a redemption for his character in my eyes. He kind of spent the whole episode playing the victim in the situation, and then he did that as like, oh, I forgive you or something. Like, I don't know. I wasn't really vibing with why, and I don't really think he's gonna be one of my favourite characters, to be honest, because I just thought he was being annoyingly unsportive the whole time. But you know, you can't love everyone. And I stan Corn, which I absolutely never would have expected. Biggest shock of the century. I cannot believe Corn was so nice about it, and he's just actually a nice guy. I'm still kind of shook over that. There was also some hints of Ing and Pa last episode, which was very exciting. Oh, and at the end, Ban was leaving from visiting Pat in the hospital, and the whole family was outside. Oh my god, I've been so excited to get back into Bad Buddy. I forgot that this is gonna be a stormy episode. Pa could have sent Ban a little text, you know, like, we're on our way, get out now, but I guess it had to come to a head at some point, and I'm nervous because Pat's dad is really scary and I don't want him to shout at him in the middle of a hospital corridor, but you know, we'll see how it goes. I hope Ban makes it out of this alive. He may be needing a hospital bed next to Pat if this doesn't go well. If you want to watch my Encore reactions to Bad Buddy series, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoy, and let's get into episode 10. Also, I've got to wear these really big headphones. This is not a vibe. The orange especially, oh dear. I've got to wear these because for some reason wired headphones mess up with my screen recordings now. Technology
baffles me, to be honest. It used to work, now it doesn't, and now I have to wear this. Oh, was he just turn around to go back inside? ป้า มันมาทำไม Your son has been shot and that's the first thing you ask. No, how are you, son? คือตอนที่มันมีเรื่องกันน่ะ มันมีปืนเถื่อนในที่เกิดเหตุ แล้วตำรวจเขาก็คิดว่าเป็นของพัด แต่โชคดีที่เพื่อนปานมีหลักฐานกล้องวงจรปิดอะ It is the truth. นี่ขอบคุณเขาเลยนะ Oh my god, yes. Say thank you. ยังไงเราก็เป็นผู้ใหญ่นะป้า Exactly. พ่อมา Oh my god. ครับขอบใจนะ ไม่เป็นไรครับ Oh my god. คุยธุระแป๊บนึง It's a tiny baby step. It's the least he could do, but it means so much. ดูเงี้ย กูให้มึงมาช่วยกูนานแล้ว เชื่อกูนึกว่าจะงานเข้าซะละ แต่จริงนะมึง เรื่องเนี้ยอาจจะทำให้บ้านเราสองบ้านเลิกตีกันไปเลยก็ได้ I won't go that far. มึง ถ้าเรื่องแค่เนี้ยนะทำให้บ้านมึงกับบ้านกูเลิกทะเลาะกันได้นะแม่งทำได้ไปนานแล้วหาเรื่องให้กูไปช่วยมึงบ้างไหม When is Ban ever in trouble? ยกลูกชายให้กูไง Oh. อะไรวะกูดูเขินนะเข้าบ้านไปกูเข้าบ้านไป I'm scared. เที่ยวดิ Oh. He's so sore that. I don't think he gives a shit though. Oh, seeing him with the long nail doll now makes me want it though. กูลืมสายไฟงานมา มึงช่วยดูสายตามเรามาให้กูที่คณะดิ Again? พาดเปิดดีปานโซคูเหมือนเดิมปะ เปลี่ยนแล้วเว้ย มึงจะหลบซ่อนเพื่อมาหายปานใช่ปะทำหน้าอย่างนี้ไหมวะ มานี่ดิ You're not seriously doing this again. เฮ้ยปานมีคนมาหาเว้ย มันไม่ต้องมาทำลับๆล่อๆเขารู้ว่าทั้งคณะหมดแล้วเว้ย Oh my god, what? มึงเป็นใคร ผมพาดครับวิทย์วะปี 2 อ่ะ As an introvert, oh, I'm getting like secondhand embarrassment. I could not imagine this like having a relationship being made so public. Nightmare, nightmare, nightmare for me. Oh. Ban is loving it though. That's so unexpected. ใครมันรักไปแล้วอ่ะ น้องกูดีพอหรือเปล่า มึงรู้เปล่า Better than anyone. เป็นคนยังไงทีก็ต้องยกถอตะเกียบก็ต้องเท่ากัน กินบะหมี่นะ ก็ต้องเกี๊ยว3 ตัวหูฟังก็หายบ่อย ตัวหอม That one he got a little bit embarrassed. พาสเวิร์ดปานโซคูแต่ตอนเนี้ยเป็นปานอินเลิฟว่ะ Oh my god, no! Oh, this is the best and worst thing I have ever seen. His password is Ban in love. Oh my god. Oh, I have gone so red. Whenever I see public love declarations in stuff, I get so embarrassed because I would hate it if it was me so much. But I love it for them. This is amazing. ใช้พาสเวิร์ดปานโซคูแต่ตอนเนี้ยเป็นปานอินเลิฟว่ะ That's the best thing I've ever heard. มึงกล้าตะโกนบอกรักน้องกูบ้างเฮ้ยไอ้ปานกูเอาไฟล์งานมาให้มึงหรือมาขัดมาขอมึงวะ For real though, he didn't plan for this. กูชอบมึงอ่ะมีใครได้ยินปะกูชอบมึง Oh my god. รักมึงจะตายอยู่แล้ว แต่งก็แต่งวะ Oh my god. I feel like I've just watched their wedding. Oh my god. I wasn't expecting that.
Can you imagine if that was the other way around? Remember when Pat wanted Ban to lose the game and he wanted him to announce his love in front of the whole class on the projector? Ban flipped that and he was like, you wanted me to do that, bitch, you're doing this. If it was the other way around, I don't know if Ban would have done it. But I love that he went along with that and like he enjoyed that love declaration, because being in either position there, IRL, I would die. I don't want to do that. I don't want anyone to do that to me and I don't want to do it. But for entertainment purposes, that was perfect, and like just the scene you want for your ship, you know, just them proudly proclaiming their love for each other in front of everyone and being accepted. It's so nice to see them being accepted by the architecture people, especially like when you consider the faculty's rivalries and everything. They're accepting it because of love, as the world should be filled with love and everyone accepting it. And this is like the first bit of acceptance they've ever had in their lives with regards to their relationship. So this is really nice. กูเห็นพวกมึงอะไปอยู่คณะพวกแม่งอีกนะล่อหมดแน่รู้ไหม You're the exceptions. Ooh, hashtag core why? นี่มึงอยากให้กูนั่งกับแม่จริงๆใช่ปะเฮ้ยไอ้สัตว์กูจะกลับมาเกมมึงอีกรอบแล้วนะเดี๋ยวมึงอยากสดชื่นเหรอมึงมาเนี่ยไอ้พันไม่ใช่กูละ Hey look, this is how Pat and Ban started. I still have hope for them. ก็แล้วแต่น้องกูแล้วกันแต่อย่าจีบก็รีบจีบนะรู้สึก That was a perfect answer. ยังไงก็ไม่รู้ It's up to her whether she likes him back. เห็นเขาแอบส่งยิ้มให้ฉันบ่อยๆใช่ป่ะฉันก็คิดว่าเขาจะมาจีบฉันด้วยที่ไหนได้แค่ส่งยิ้มให้พอเป็นพิธี พอดีว่ามีคนเขาสั่งไว้ให้ Oh no, ค่ะ is แต่ that เขา what ห้ามบอกว่า Pa's เป็นใคร gonna think ค่ะ though? That Ing's only being nice to her because she's her mentee. มโนเก่ง Oh, she's right เจ็ there. บจริงไหมล่ะมึงโอ้โหนี่มึงผีจับปากมาพูดเหรอ No, she's nice to you because she likes you. Oh, oh, why is he everywhere? จริงๆเฮียก็พอรู้อยู่แล้วอะตั้งแต่วันที่เราสองคนเนี่ยไปแอบกันอยู่ในร้านขายเครื่องดนตรี That long ago, and he did see them. Lol. คือเรื่องนี้เฮียก็ไม่รู้อะแต่เฮียว่าถ้าเกิดเกลียดกันขนาดนี้เนี่ยนะเฮียเดาว่ามันไม่ใช่เรื่องธุรกิจว่ะถึงแม้ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เขาจะทะเลาะกันเขาจะตีกันแค่ไหนเนี่ยแต่พอวันหนึ่งมันมาถึงรุ่นลูกเนี่ยก็ดีกัน Love always prevails. ทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้น เป็นงั้นก็ดีเฮีย Oh, I like him. Can we see more of him, please? I'm going with leading theory. It definitely, there is no doubt in my mind, it has to do with Pat's dad and Ban's mum because they are the absolute shitters of their families. I reckon they must have dated or something. That's what I'm gonna go with. เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าใครบางคนชอบเราจริงๆไม่ได้ทำเพราะหน้าที่อ่ะ Pat, we had this conversation in episode 5. You need to test your signs. Put the theory into practice. It ใช้อะไร works. 4 ข้ออะไรของแกอะที่แกเคยบอกเฮีย อย่างแรกถ้าร่างกายสัมผัสกันอีกฝ่ายจะมีอาการ อะถ้าพาถ่ายเสร็จนะ Is Ing just immune to physicality? สายตาโกงก็ไม่ได้หรอกเช็คดู Ing, give her something back! Oh my god! ถ้าร่างกายสัมผัสกันอีกฝ่ายจะมีอาการ It's working on him. สายตาโกงก็ไม่ได้หรอกเช็คดู Okay, this method isn't foolproof. ทำได้ไหมที่ไอ้พัดเคยบอกว่าแบบเหมือนพาจะมีคนคุยอยู่ว่ะไม่อิงว่ะรู้ได้ไง Wow, I'm impressed. ส่งสายตาฆ่าใส่กูซะขนาดนั้น เมื่อก่อนนะไอ้พัดมันก็ชอบมองกูแบบเนี้ย I love that. ใครกันนะ เราไปหากันตรงนู้นไหมคะ Who's gonna be the first one to say it? พ่อกูเรียนนานาชาตินะเว้ย แล้วส่วนแม่กูก็เรียนโรงเรียนแถวๆเนี้ย His mum went to the same school. Oh, how the hell did he get in? บอกแล้วไม่แน่จริงอ่ะมึงอย่าท้า มึงช่วยกูหาเลยป่ะ เดี๋ยวพ่อแม่กูก็กลับมาแล้วเนี่ย แล้วให้กูหาตรงไหนบ้าง I love how they're getting more and more risky here. He was poking his dimples in front of the house, now he's snuck in. สมุดรายงานประจำตัวนักเรียนเด็กชายบางละกุล เป็นเด็ก Oh, ขยันจริงจัง แต่ไม่ค่อยมี เอา เพื่ แบ อน บนี้เลย he doesn't have many friends. เฮ้ย
A beauty มึงเคยประกวด queen นางนพมาศด้วยเหรอ contestant. มึงยังไม่หยุดเล่นอีก ไม่กูไม่ได้เล่น In นี่มันโรง 1994. เรียนเดียวกับเราเลยนะเว้ย หรือว่าจะเป็นของแม่กูวะ เชี่ยคิดถึงว่ะ โหเชี่ยมึงอย่าเวอร์ Pat's carrying his bag. เป็นเพราะเรามาสายไง ไม่มีวินัยเลย มาสาย ยิ้มล่ะ มึงกำลังนึกถึงภาพที่กูโดนทำโทษอยู่ใช่ไหม ฉันรู้ได้ไงอ่ะ กูจำได้ มึงชอบทำหน้าอย่างนี้ตลอดเลยเวลา Oh my god. And they were questioning how well he knows him. Fools. รับแล้วดิว่าแอบมองกูมาตลอดอ่ะ You looked back though. Oh, not this sport. Shut up. คือพอดีผมเพิ่งรู้มาว่าแม่ผมกับปาพัดอะครับเคยเรียนด้วยกันที่นี่แล้วก็เลยอยากมาเช็คให้ชัวร์ว่าจริงหรือเปล่า เรื่องเนี้ยต้องถามครูพะเยานู่น แกน่าจะอยู่ตั้งแต่สมัยที่เนี่ยลงเสาเข็มเลยอะว่าแต่ทำไมตอนเรียนไม่หล่อขนาดนี้วะ Yeah, okay, they were children then, honey. เล่นเพลงที่มึงแต่งตอนนั้นให้ฟังเลยดิ ตอนงานเฟชชี่อ่ะ เงี้ยอ่ะแต่งไม่เสร็จเลย ไม่มีฟิลเลิกแล้วเลิกเลย Are you in the mood now ถือ though? ว่าเล่นให้กูฟังคนเดียว Please. ถ้ามึงเล่นให้กูฟังอ่ะ เดี๋ยวกูเล่าอะไรให้มึงฟัง เธอรักของเราเป็นเพลงสักเพลงหนึ่งใช่เรื่องของเราเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งฉันว่าฉันเพียงได้รู้คำตอบว่ารักของฉันคืออะไร ได้แค่เนี้ย Well, you need to finish it. That was so good. ตอนนั้นที่มึงมาลาออกอ่ะ กูวิ่งเอากีตาร์ไปให้มึงด้วยนะ What? แต่ไม่ทันว่ะ Stop. These high school flashbacks are so tragic. Why were they always just the cutest? งั้นมึงก็ยอมรับแล้วดิว่ามึงชอบกูก่อน That's what you get from เลยครับเพราะแม่ผมเคยเรียนที่นี่ด้วยอะ โอ้ยฉันมีนักเรียนตั้งกี่คน ต้องมานั่งไล่บอกเธอทุกคนเลยหรือไง Yeah, why didn't your mum tell ถาม you? แม่เธอมากกว่า ว่าทำไมเขาถึงไม่บอกว่าเขาเรียนที่นี่ ใช่แม่ผมจริงด้วยอะครู ใช่สิ ฉันน่ะจำได้คุณแล้ว แม่ของเธอกับพ่อของนภัสเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะ Close friends, huh? ถ้าสมมติว่าเขาเคยสนิทกันจริงนะครับครูพอจะรู้เหตุผลไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกกันจนถึงทุกวันเนี้ย เฮ้ยจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ Yeah. แต่วัยรุ่นน่ะ It's funny because Pat and Pat are their literal children and they don't know any of this stuff, and then they expect all these people that haven't seen them for like 10 years to know what went down between them. They're finally getting pieces to the puzzle though. I love it. กูแล้ว เลิกกันทีก็แทบไม่เผาผี Is that confirmation they were a couple? พาชอบผู้หญิงวะ จริงปะเนี่ย จะชอบใครก็ชอบได้ ชอบไปเถอะ Tell him ที่ it's จะชอบ Jing. ลูกบ้านนั้นได้อะพาก็ชอบใครก็ได้แล้วปะ Yeah, true. I think the parents will accept anyone besides Pan. พี่มันโดนเท แต่น้องมันขายได้วะ เจ็บถ้าเคยเป็นแฟนอะเฮียก็คงรู้สึกนิดๆนะ แต่เนี่ยไม่วะไม่เคยเป็นแฟน ใช่วะ ชอบใครก็ชอบไปเถอะนะไม่เครียด He's such a non-toxic person. I'll never stop talking about how much I love him. Did she not know it was her? I thought she knew it was her this whole time. ฉันว่าพี่อิงเป็นแค่พี่รหัสฉันวะ But oh wait, but her peer mentor's been hitting on her. เก่ง พี่อิงไม่ต้องทำขนาดนี้แล้วก็ได้นะคะ พาไม่ชอบเหรอ ชอบค่ะ ชอบมากเลย ชอบ Oh, จนคิดว่าพี่อิงคิดกับพาเป็นพิเศษ you are. จริงๆแล้วพาเป็นเองเลยค่ะ ที่คิดกับพี่อิงเกินพี่รหัส No, Ing. Now is the time. พี่รหัสพาเองอะกว่าจะได้พามานะ พี่ต้องไปตบตีกับเพื่อนทั้งคณะเลยนะ Yes. ทั้งคณะเลยนะ พี่มองพามานานแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าพาจะรังเกียจพี่หรือเปล่า มองตั้งแต่เมื่อไหร่
มัธยม Girl version of Pat and Pan. As soon as Pat figured it out, she was like all in. พี่ไม่เคยมองว่าพาเป็นน้องรหัสเลยนะ คนที่พี่อยากเก็บรอยยิ้มไว้ดูคนเดียวไง Oh. ได้ไหม Oh, I'm so happy for them as well. Oh my god. Well, the couples are being so cute this episode. There was even Y-corn moments. Like, oh my god. หรือจริงๆดีไม่ดีอ่ะกูอาจจะได้เป็นพี่น้องกับมึงแบบในละครเลยก็ได้นะเว้ย That would be an awful end to this show. มึงไม่อยากเป็นพี่น้องกับกูอ่ะ No. เรียกไงพัดเด็ก Ew. Stop. ไม่พี่ของมึงเนี่ยนะกินยังกินเลอะเลย ทำเรื่องก่อน นี่กินเลย He's got his guitar with him as well. ถ้าเรียกกูว่าพี่อ่ะแหวนแถมพี่นะน้องโอ้โห Stop with เรียก this. กูว่าพี่หน่อยไม่ได้ไงพัดเฮียพัดอุ้ยพ่อมา Not funny. แบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะไอ้พัด Oh my god. มึงสองคนอะไรกันเนี่ย Oh. Oh no. It had to come out at some point. It has to. Oh my god. Okay. Now so this is it. I'm so nervous. เพื่อนกันนะวะเล่นไงเฉย เพื่อนกันเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ ฮะ มึงจะโกหกปะ Oh, okay. My cat got too scared of this scene as well. Oh my god. Okay. มึงจะโกหกป้าไปถึงไหน Because you can't accept the truth. พัดเปล่าโกหกนะป้าเล่นกันน่ะ คิดว่าป้าโง่มากนะอย่าซื่อ Oh my god. He just pushed him on the floor. How freaking dare you touch Ban like that? What the fuck is wrong with him? Not to mention that he was about to like fight his son over him playing with someone. Like, give it a rest, bruh. Then he pushed him on the floor. What the actual fuck? Listen to how cute Ban's voice was as well. Oh my god, that makes it hurt more. คิดว่าป้าโง่มากนะอย่าซื่อ มีอะไรไปคุยกันที่บ้านป้า ป้าอยากรู้ใช่ไหม Oh shit. Oh shit. Oh. ผมกับมันเป็นแฟนกันอ่ะ I don't know if I'm happy about this or not. เราเป็นแฟนกัน ไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่าบ้านมันกับบ้านเรามันเป็นยังไงไอ้พัด It was lies. รู้ป้ากับแม่มันอ่ะ มึงจะพูดอะไรพัด กลับบ้าน กูโอเคไว้มึง กูบอกให้ไปเคลียร์กับพ่อมึงไง กูโอเค กูบอกให้ไปเคลียร์กับพ่อมึงไง Oh my god. ไปดิ That was the whole series, sorry. I've said how I love how Pat doesn't take no for an answer, and whenever Ban tells him to leave him alone, he doesn't. He sticks by his side, and then that is the way to resolve things. I think in this situation, 100% walking away is the right thing to do. Ban, you can see how hurt he was by that, and like I think it's also like the confliction. I feel like Ban is like me actually in that scene. I'm not sure if I'm happy about him doing that or not. That just came so out of nowhere, and it's like, oh my god, today is the day we're going to be dealing with this shit. And like it must be a relief to finally have people know, but now they both got to go home and deal with the fallout of that, and that must be so scary because it's something that Ban, I guess, has had to think about for a long time, and he's been scared and tried to prevent this day from ever happening, and now it's finally here. He must be terrified, and so he got angry with Pat. He told him to go, and I think he genuinely means it this time. Like, he needs to go and leave him on his own for a bit because he needs to stew over what he's going to say to his mom. He's crying as well. Now he's got to pick up his shopping. ขอโทษป้าเดี๋ยวนี้ ป้านั่นแหละต้องขอโทษพัด Are you มึงว่า joking? ไงนะ พัดรู้หมดแล้วนะ เรื่องที่ป้าโกหกพวกเราอ่ะ ก็ไม่โกหกมึงไอ้พัด His whole life! ป้าเคยเป็นเพื่อนกับแม่ปานไม่ใช่หรอ ใครบอกมึงเรื่องนี้ ไม่สำคัญหรอกป้า ถ้างั้นก็ใจเย็นๆนะ คุยกับแม่เขาดีๆนะ She
should he be nice to her? I mean, she has left him emotionally scarred his whole life. นี่ปานไปสนิทกับบ้านนั้นใช่ไหม So what? แม่รู้แล้วแม่จะถามทำไม ปาน Damn. ที่แม่ถามปานเนี่ยเพราะแม่อยากได้ยินจากปากปานเอง ไม่ได้เป็นเพื่อน ปาน He's อย่าเดินห he นี ain't แม่ wrong. แบบนี้นะ เราเป็นแฟนกัน เฮ้ยปาน ทุกคนอยากรู้ความจริงไม่ใช่หรอ แล้วทำไมพอทุกคนรู้ความจริงอะเราไม่ได้กันสักคนเลยอะ แต่ปานก็รู้นะว่าบ้านเรากับบ้านนั้นน่ะมัน รู้ ไม่ ดิทำไมจะไม่รู้อะแม่พูดอย่างนี้ก่อหูปานตั้งแต่เด็กแล้ว Yeah. แล้วปานรู้แล้วทำไมปานถึงยังทำปานเห็นกันหน้าแม่บ้างไหม แม่ นะ He suppressed it for bruh. He has had to repress his emotions for so long. And this reputation shit, I can't deal with it anymore. It is not up to your children to save your reputation. Like, your children are not tethered to you. They're completely different people. They are not viable for your mistakes or what has happened in your past. Why do they have to make up for something that happened years ago before they were even born, and they don't even know what they're trying to make up for? It's ridiculous. มันใช่หน้าที่ปานปะแม่เคยคบกันเคยทะเลาะกันอะมันใช่หน้าที่ปานปะที่ปานจะต้องมารับผิดชอบความรู้สึกแม่ I'm so proud of him right now. อย่างน้อยปานก็กล้าพูดความจริงไม่เหมือนแม่ Oh. นี่แม่เลี้ยงปานมาเพื่อให้ปานมาพูดแบบนี้กับแม่เหรอ พอแม่เลี้ยงมาอย่างนี้ไงปานถึงไม่เหมือนใคร ปาน Walk out the room, Ban. มาทำไม แล้วทำไมฉันเข้ามาไม่ได้ ที่แกยังเสนอหน้าไปล้างสมองปานได้เลยอ่ะป้าของแกมาแย่งทุนของฉันไปจนทำให้ฉันไม่ได้เรียนต่อมหาลัย เฮ้ย เล่าให้ฉันฟังหมดแล้วว่าแกจะไปโกหกเขาว่าฉันไม่อยากเรียนต่อและแกก็จะได้ไปต่อคนเดียวไง What the fuck? So he was the bad guy all along. จริงเหรอ เองก็ไม่ใช่คนเดียวนะที่อยากจะทำให้ป้าเองภูมิใจอะ และภูมิใจมากปะล่ะที่ทำลายชีวิตคนคนหนึ่งได้อ่ะ It's awful. และแกรู้ปะว่าสิ่งที่ฉันเจ็บใจที่สุดคืออะไรคือการที่แกมาเปิดร้านต่อจากป้าแกถ้าแกคิดจะเอาแกเนี้ย What a แก waste. จะมาแย่งทุนฉันทำไมวะ Okay, now I'm crying for Ban's mom. That's actually so true. He stole that from her and then just went on to take on the family business. คนที่น่ารังเกียจที่สุดก็คือป้าแก ที่พัดต้องเกลียดกับปานอะที่พัดต้องคอยแข่งกับมันตลอดอะป้าเองเหรอ Oh! ป้าตอนนั้นเนี่ยอากงเขากดดันป้าหนักแล้วป้าเขาก็ยังเด็ก That doesn't excuse everything he's done since then, though. ป้าเขาแก้ไขอดีตไม่ได้ ก็เลยต้องมาลงที่พัดนี่หรอโอ้มาพัด Back to the rooftop. Oh, this is going to be a completely different kind of scene, though. Stop this right now. Oh my god, no! Ah, stop! Seeing Pat cry is the clincher. เราหนีไปจากที่นี่กันเถอะ Oh, Pat, stop it. Ah, this song! มึงว่าตอนนี้เขาจะตามหาเราอยู่ปะวะ เราไม่พูดเรื่องนี้กันได้ปะก็แสงแดด สายลม ทะเล They've gone to the beach again. Oh my god, have they gone to the zero waste camp? กูก็เหมือนไอ้อิสระเรา กูรู้นะ ไม่ช้าหรือเร็วอะยังไงเราก็ต้องกลับไปอยู่ดี กูแค่อยากอยู่เวลานี้ไว้ให้ได้นานที่สุดอะขอจูบมึงได้ไหม Oh! Not even that can cheer me up, though, to be honest. To be honest, I'm still crying over that fight scene, that preview. That preview
it has not cheered me up. This is way worse than episode 4. I am very excited for the next episode because it is my friend's favourite, as she told me before I started the show. But as of right now, I am so sad. That final scene, when Pat was comforting Ban, I feel like that was like his big brother. Ugh, not to mention the big bro stuff after they spoke about that so much. I'm not about that kink life, to be honest. Him calling him big bro, that's odd to me. I feel like that was his big brother, like, instinct of him to be the one cradling Ban, and then he was like crying on his head, like as if to not let him see that he's crying, because he has to be the strong man, as his family have instilled with him. He is the man of the house. He has to do this, he has to do that, and he's been like brought up to be a certain way. So I feel like he was trying to cry like almost in private, cradling Ban and then crying to himself. That was that's why I think when Pat cries, it hurts more, because Ban, he's an emotional guy. We have seen him cry a lot, and yes, that does sting. But then, like, seeing Pat comforting Ban and then crying as well, like he wasn't being comforted. And I expect he hasn't had a lot of emotional support in his life either. There he is comforting Ban and no one's there comforting him. It probably hurts him even more seeing Ban in that state as well. So yeah, that's really emotional. I do feel for Pat's mum, Ban's mum, I mean. I do feel for Ban's mum. But even so, I don't forgive her. Like, Pat's dad is the ultimate worst out of it all, but they still imposed this on their children. Pat's dad said, "You're not the only one who wanted to make his dad proud," and then they spoke about how much pressure his dad put on him to do well and stuff. That's exactly what he is doing to his own child. Like, if you grew up like that and you had to make a horrible mistake in order to keep your dad happy, why are you also putting so much pressure on your son to do things he doesn't want to do? You're gonna lead to him making some sort of similar mistake in order to please you. Like, why has he turned into his dad and he's doing the same thing to his own child when he knows that he made the biggest mistake of his life being brought up that way? It makes no sense to me. And not to mention, there's the added thing of you have to hate the boy next door. Ban's mum, I assume she was doing it to be protective. Maybe she thought, like, father like son, and she doesn't want Ban to have to go through the same thing, because she thought, like, Pat could end up betraying him someday if they were friends. Which, you know, they need to learn that children are not their parents. It's not up to your children to fix your reputation, but that still doesn't give her the right to do that and to make up all these lies and say all this stuff. And she's spouting that stuff as well about, you need to save my reputation. No, he bloody doesn't. Neither of them do. Your reputation is yours. What your reputation is, you have set up yourself. How well your child exceeds in something has absolutely nothing to do with you and your past mistakes. Your children are not tethered to you. They are separate people. They have their own lives to live. They can't spend their whole lives making up for your mistakes and trying to fix your own image. It's ridiculous, and I hate mentalities like that. Like, oh, you have to do this, you have to do that in order to make me look good. No, you should be teaching your child to do what they want and be happy. So yeah, I'm still annoyed with her in that aspect. But if she was trying to protect Ban by not letting him be friends, I can understand it. But like, all the shit she did, moving him away when she found out they were friends. Once they were friends, you should have just like told him the truth and then been like, oh, watch out, like make sure he doesn't betray you or some shit like that. I don't know, but don't move him away because he's friends with someone. I don't want to rant on for too long because it makes me very angry and sad. This episode was actually quite happy for a lot of it until that final part. I loved the scene where they went back to visit the school and Ban played his song, or like the first part of his song that he never finished. I thought it was really beautiful, and of course Nanon just has an angelic voice and anytime I hear it I'm happy. And then we found out that Pat ran after him with his guitar as well. I mean, the high school flashbacks just need to stop because every single time they make me so upset. And I also loved the scene
with the public love declaration. As much as I hated it, at the same time I freaking loved it. Seeing Pat shout out about his feelings and the fact that he was willing to do that for Pat as well, even though it was mega embarrassing. I love that he was willing to do that for him because it shows how much he loves him, and you know, we know how much they love each other, and it shows that the faculty accept it, so their relationship was accepted by some people, which is so great for them because they have lived a life of rejection. It started off so happy and it ended like that, and I mean, I hope the next episode is a bit happier because I'm just so sad right now. They're on strained terms with their parents as well. I don't know if Pat can ever see his dad the same way now after knowing that. It was all his fault all along. And they've been lied to their whole lives. That's such a big betrayal. Like, it'd be so hard to get over that. But it looks like next episode they're just going to be in their own bubble on the beach, you know, being themselves, I suppose, living life as a couple for a bit. And maybe that's why it's my friend's favourite episode. I don't know. I shall see what is actually happening next episode. But yeah, they've got to work through this obstacle, and hopefully the parents like come to terms with it and they're like, we've stopped them for so long, let's just let them be now. But I don't think that's gonna happen, to be honest, because they seem so stuck in their mentality, and I feel like it could be out of character for them to suddenly be like, oh, they're together now, let's accept it and move on from this, because they've been feuding for so long. And I don't know how it's gonna go. I don't know how it's gonna get resolved, but I am really excited for next episode. It's one that a lot of people seem to love, because some people in the comments said that episode 11 is their favourite as well. So we shall see. I hope it's happier than this one. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 10 of Bad Buddy series. If you want to watch my on-car reactions to Bad Buddy, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 11. Bye!